nini soriwo ang boma hai san ningje sana mani musung mani ang no so chari to no nogo mai thogya khoi phadon to mela na yang hotel mai chari tu te ki jada sari wo shokti khlai mano ne ning bahya ane obo hai khlai kya ani bukha ta gwang mi sapung mai chya ani serai ti khabang ne ta hok tai buhuk chong जों बेलेखन वान मा सिंचा नरं बागै हानि हाय मांखलि तुइ मा फैका तामनि हिंगांके मिया खरकसा चिनि yang dara norong nugui mangkhana je bini logi song nokni doctor na jakna hini phaimani tabubu nogo kipilia ko bini loge song tamong kha bahai ke kema kha bini loge song chung borobon kise koklam salayano ke baksa lukrok kebang ma saje yong om hai video rong no norong beskang chung tubu mani phiaba chung obono ma koyo jara om hai je pati mung nai rok borok no saimano busuk jate om hai gothna angkhang ke busuk jate tongai chai me ang tam ang borok no saimano ke dara no ang pulan sungnai nung je om hai tini nin loge song rotugui tongmani miani koitani simini ni loge song om hai ke kema mani oban ang sano duita na hoite prai engkota jora babai ko duita na hormani ekta 50 kol khlaika ekta tanabai kok saka serai kok no bosaka juta rok bahai hostel fees rok bahai dikane ang riu ni kok saka ta babai nga bonang doctor nanya rohor miya bo jaga nanya rohomani agotlawa dara kota nogo thani wataro ni sikang nai thangjak ba ni bonang pathor rok ja bonang sajak 10 tawo nang thani ang nong tunia ni khoi jora katham kai en pore ang serai ni ko bo na na income certificate bo hinai ang ar jaga bo khoi thangka khoi prai eta dig rang kok nata bopro bo ba khang langana kare ang soka serai nyaro obai ni loge song nok ni koita somoy nokhar kana koita duita nokhain choba na ang onu gya ba obai ta bo jaga thanga puru ang tuisinra yani serai hostel maisuri ni thonga porika fees rok obai ta isukul fees rok jepur ni loge song nok ni kokoi phaimani ya golo kubui ni da yang doctor na jana phaikana sainama kubui jang kha abole ang abono ang takbo wan sugoi ani khawa ang puitu saya bonole ang nai dihni rohmani ja kisu jan pram tongsan no naya no hini ang songo gori ganang naya ang bekha kaham chin nayo hini ang nung baibo agi ang goi phayo ang kaija phurubo khadang la surke singbar maya rang 6000 ang abono ang kuno rang sakri sak bosanya jaga jumi sanja bo sono kaija monro ang 2011 kaija khana 10 aga 10 11 9 aga hamja khana 12 bosor hekai tongna kaija bo oba hai tongta ke do nokhari phaiketa kong nok ni ke tabuk ni loge song bo jaga thangka nang saimia ko tabuk abang takbo sasugui maya ani khawang bono tabuk mane borok to okra je kuno jaga kasai tongba ano sar kadangka ang mi hochamuk tri mangkhamu tobe tagle ang news nugui tongo prai no serai ne khibui kharmani ba ang bono poito bosaya taktu joratoi aro ni bisingo jodi oba hebo tangthung serebo class 6 pori tongma ba tabuk je somoyo obo hing thaka danga serai jodi tini khanaphan sujat thangmano takbo maise yangi tong obostao nini serai ani serai mane bumano khatang jak tonguta obo haita atingi ang miya khobor mangkhanya okong nang huyui hostelo satono sabujak okongno nong mane satrong ta sadi obo haike yeibo sujat pang khaitong buma sobo hinga buma kare hinga danga busa saimano birman mano jemon ma hai singsara kotor ogosai mane chui 9 mas tui obo haike bari nai ang bui hai bogona se bata kana gujaba sa je kaham na sai kanya ang obai ke khapuri tong jaman ta nogo ke phainani somoi rok tamorok sai phai nogo phainani ko kaham na sawo boano ang gari soka dang kan mai kol khlai nei unga boano sa ke chuang na ang kol romi malia kol romalia bisinga ang wana kha mungha sik dang kha obota arum bisinga ang 6 ta 11 bonang 2 ta kol be khebro kol phungkha bo kol romlia sujab khachika mane nini kol khoseo susop khairka sujab thaka 2 ba ding ton tungkha aro ni bisingo kai ang bono bonang teosa hopung ai sanang khlai kya bono angka ang bono wana kha borok to sera sigun tiang kha alada sera yakra to anguti jaga tongo an bipot ano sahor kadang kai ang mia mukti ma khamo mien hoite ang mai basalia takti jorate chorila ton tonga অবস্থা তিয়তা আচ্ছা তাব সুজরা তেলে নিনি লগে সনে ফোন সুইচ অফ দা তাবকে যদি সুইচ অফ 6টা 13 খলক না থাজিং আং কল দিপ্রাই রহমানি নংজা তাবক নিনি লগে নাম্বার দङ দ কল খাইনাय দি তাবक সুইচ অফ দ नाय लागेना गे जों नाय लेनाय ताबुक जे बिनि दारानि लगे संनो जों कल खालायनाय ताबुक कबि नर बिनि सुइच अफ फोन नाकिबा बम हाय बिनि अ पार्टी मुङै तंखा गुबुन जागाव दा कलाय रक दा थै तंखा ना ता मुंखा बेलानि वान सिंचा द कल खादिनि लगे न नाय लागेना जों रिं द
you are calling is either switched off or not reachable at the moment. Please try later. Switch off na. आपके द्वारा डायल किया गया Hingke norok khene mangkana bini loge songni number bo tabuk switch off no do aboni yagulo norok bono bojaga rutukha. Ang mia agotla joton sengbai kya engkai ang sudu angko jilani bong gusin ang sengka engkai ang jote ang pajak no nai ekmatro baire roka thangka ba kubuni sela rokan mokol tang nugya aboni bisin jodi kemai tong heba kaham haya bipot apot ano sawanang thung obaita ang cherain bagi bisi wana wang ang nijibo to maisa ya borok sakni hik ba sakni bomo kemai thakana des khaksa bai thama hengjago obai to ang tongta Nini bekra juk songni nok rokle nang thangai jana kya. Ani bekra suk songni arang thangai ya koi joton sungjak Correct. koroi ani bekra juk thijak ani bekra tongo ani buai tongo ani buai juk no bang songoka tunai khe kumui tuno Sabo kemai. kumui santush tuno ang dosa thani puru bo duita thango ulose bo bait kapur sawra ang kumui phayo no okong bana sekang saya Mane nang khe 10 ta wono nok ni naijana bagai thangde hini sakatani loge song. thangdin chamani bo satung tungo ani solilata ang duita no khana hinai bo gari bai thana kok kumui bai bahai ling khang abon kisa man sondeho songoi tongo Nin kemai ni ke gari jana ke bike da. bait Bike duitan সময় তো তাই বেশি টুংনানি কক. tungani kok ang abon wanai tongota ang bono saja office time jodi thangai ba joto lukrok subida ba nugo office time ba hongka dangkai duita ta thani ne ang bono sajak ang bono ani je sakni aji mungbo je rang rok je bo paini musungman je bo chana musungmani ang joto no enjoy khali tanu khushi kaina ang ek jaga binjak mang rang di tanu oba Ini ni kemai bale nang oje om haike nini berina toni mani ya gulo nang ko bo bai keringi dana kya. koringai nyake bo sawo ang kumunyo bono media bisinti sana musungo songsaro joto walai joto hinlayo agi ko ekdino ongkhana angabo kubi kok songsaro walai kheba sai miya walai borok hinle borok keb kori tobo phana tunna sekang neng nini busani sada saoka oba haidang sengja gadaga Nijini present bo sai tongoi tongo. A jaga tai khoroksa basani engka to nang sengna to nangnai. angobo no sonyo khayo bo gari bai thangtani kumunyo bahai kya gari bai thanenle 30 taka se chebri tu chinaro hante ka 40 taka ngobo bahai ke bai taka bo 200 taka rangdi mangkha angabo confuse bo bini somoynya bin time na kabar khani bo bai khlaikna ta ang to bono 6000 hajak te ani ang house bank ang hantuga ang rang daijano 30000 mane robot faltani bono dawo bo busu dai tonga bang semia ang tau suk hin semia tobe abar jotong krikha adar bo krikha obaita Acha oro jengte gisa main point ga ke tabuk ni loge song. Duita ni jarawa sunok ni ki philnai ka to agortla sokpaina prai 1 ঘন্টা. Oro phaina doctor sarigung kano o doctor ke private da nakaba sorkari dinda. bo angko private bo mane Dongka private to horopan baksan ayo na. Ke tabuk ni kumui song. Bono busuk jara toniri kena. khoijara tuni ri gancho ang bono sengka khoijara tunpho nang gari number da man ba kari hokang ka ang sudo nokhori ga ang tai semelencho Bo ke tam tuijak nuk saidaman. bo ব্যক্তি jangno go ri roklen nu gencho to phan ang bono saka ang sengi semen ogothana no bo agi agor la phaina puru bo dagatana basini saharo ang tini phainani o bai rang miya khai okok rok kroi ngai je somaya ang yang ni kibil thangpro okol lo miang se ang saimano oba he gothana ngai thakai nei Ni loge song kol. ani logi song kol lo agi khe rombo braina rombo bo ani gamo khe bahai buting sajengi bo ongkha ang kobi proof ta gari bu maya kho tobe jesa jaga phan tang di bulo mane ang je jara man nai rang nang 10000 rinai ani kha kufur baina toba phana nang jesa ka phana kibil phani nang the ani seraino ang marang nani bagai ang okong no koi ho jawo tini jodi nang kari kha ani serai tini khana phana susa dingai thangman tago saya tago ninge buma jodi thija ka dang des khaksa bai masuk tini busa buma kare tini buini news so nung mani tini ani kapalang news so phaina musungya obo haiklai news so angka hazar borok nugo tobe kubuino news phunungna bagai ang paifila hangbai mariwo tamani bagai himale news karika chingobo hai kubi ka hina chung saibo maya Acha nang oro je om hai kok saka lukurok to norok no tabuk phunu kangke chungno kabang ma chaje ngai mano om hai news tangi khlai tamni bagai lukurong buskang tubu om hai sawono nang ko om tamu kok sanamu tu ang joto lukurong na koina musungo news jodi asaya hangkai ba phaya hangkai sing kaham haya ba chung sasung maya news singa dang kubi ka thana bo phunungna bagai bo news oba ke asayu ang news no paifila hangbai mariwo obota Ni loge song no tomuno lukurok no goi sahor kangke nang borok no 10000 na chen. do ang ani gai jong chang 10000 nai Abo te hamjang mate te joto lukuno ko yo ang
news rok no obo hai rok no phunumani no joto luko rok chaje tang thung kopalok laini kaisa bo saiman nai busuk birman busuk dukho saiman nai obota ang obo no luko no payo jahate je sa tongbo mane sahona ning thung kok duk nang mato obo haita nini kami ke boza ani kami sumontopara ani borini jornadon chuparawo nini borini mungke ani borini bumung jonalata ani bumung bipul debalma ga khabang ta khuk tai buhuk song norok khnai mang khana je bini loge songmi awa doctor na jang ni phaimani tabu bu nogo kifilia ko belai no borok tabu nogo amangchi mang la jaktam ning ke loge song khorok sa mai ke kogoi phaimani tabu bu nogo kifilian bagai borok belai khana no khungni bukhak tai khakam la jak tai bini besabo haina belai khana tabu ka ko ngai bumano tabuk su jatai manya ni bagai borok kablai tongo nge tabu je lukurok tomungno oburi tabuk je jaga phano tongoi nugui tongoi baksa siniangai mano nini loge chungni photo roke phunugui de mano ani logi ni photo no phunuk di angabo kobi ko mane request khayo joto lukunong na nuk yakhe bahai sini nai ba joto lukota obai to baksa chaje ang ta angabon sajai engjang ni ko gya karon nuk yakhe bahai joto lukurok sai manai ba obata kamana jinis no natina sanango bo buti gotana kobi gotana nanya bagai no ang oba ki news ro ang ma phaikata choti kubui bobo obata hangke khabang takhuk tai bukhuk song norok bu bini loge song no rutugui karena ni engthung tai sing bu naya no busuk jrat tai sing boroni buskango sing agogui man hangke tinini o kok tomarok no norok bo ma hayang jak norok comment ni tai comment khlai di ang bulu manang last pai thakoi obana ani je sengsaro ani je ang dukhu komai bekhe no ang soli riwo je sanman ang jotono no ri phai mungsa bial khlai kare ang taklai no ang hinei tongo Durga Puja nung sen kaya sana jaw buluma ano nung sano ang bait pai kya nei ang bono no rina hina ani khawang khasuk tong mani ang ria ma ada body ria ek body ne hina ang o pharo mang khadang lun na harpa no no ni nei ani khomata wang tong ma bai duho ko sto kaya ang robot puisa kisa misa khaje ma bai ang no rina hina ang khatung ja tomon nung bahai kya ano kibiyo bai ke thangka oba heraga gichbon mi je phaina mu chuya ani sajlama satongo nung je sa sabano 파자디 로코부스간거 까마야 사바자디 앙노노 보마 이게 또니캬 앙노노 스게 또니야 bel에 따모 사이미야 따모 능마야 닌 소리 부디 똥 그냥 쪼토노 노노 리우 똥거 닌 부디 앙 노노 앙제 닌 소리와 앙 보마 하이사 능제 사나마니 무슨만 앙 노수 짜리 또는 노고마이 턱이야 거의 퍼던 더 멜라나야 앙 호텔로 마이 자리도 때기자다 사리고 속디 클라이마노 능바야 네 오버하이 클라이야 아니 부카 따고 앙미 사풍 마이치야 아니 제라이 Dina tongna khna tongna asuk rang sa khagyang bui hai kana gojaba sa kaham kuring kha sa phemani ang bobo oba heke bo jodi yakha thaga da kang bomo heke tongna ning oba heke dukho thana mosung sangsar jorawo jotono kaham haya tago salchala hano yakara nangna hinei ning oba heke jano yakar klangna mosung salchala jora kebole ulbus kang thango oba heke nana klanga tanaji tobe kuni khabak sa milinan thiasa king chanung ang songsar khlaimani kari bigra hinya ang Tagbang kako somoy tonga zabale nung jakani khani tongbo koyekdin bisingo media news ni bisingo nukjangna ningthong ngkale ani charajang thai dara phaliya ani tagbo baga phalisa jakani kadi tongbo jotolu korong koyo oba he news songno nukharang sawana ningthong je jara kapala klaine boke saimana no news nang hamya nya news tongo ba nya kaham haya ni ko nugo pai phile news nang hambai mariu tamani bagai nung jesa japan tongdi nonang ang takbo koi kol khlai tongo kol habia tini 6টা 11 an ani je rohmani bulma nung boja tong nona mungsa kaya phaidine nong takbo koi ang repeat khai tongo nung je saba tongni phai sok wai dingkale serai mare nung serai ni sago hor pala tari phaidi abani kha khabjak nung asuk bohak sai noima sumani ni serai no kotor nung kotor kolok khlaine ni ani khawang songui tongmani nin tamo bial tongba nung sudu maimui songui charna singchilang gas bai nono songui chari toni bile ang nono bol chwaibo bol bai bang songri toni abo hai keye nung no niji saksakin ang tagle nogo to habani dehati ha singjakin ang buiba somliya kheto haba bang nono nokhari abo hai ke to nung tai buti nai sajidi ani khanora nini bukhano patok nemusung ang abo bo gosiu nung tai buti jat borong nai sadi ang hai borok nung madaman abo kubi kok tongo Buskang ni butai thaima hai ulo butai chi kon nai no buskang ni butai thaima se ul ni butai kokhono toy nung okong na jodi muitu mang khaiba khao so boina ra okong nang sanamo jungo ang to boto gya bubu to boto gya hibo nya nang joto lukuni buskang no nujaga sapai nang thi mukhra mukhri ang bai ani bojaga saya tong abon joto lukrong thani ang koimong last ko kobono